Oi, norok yang phano, norok yang phade. Oi, line, line ta kutul bade, line ta kutul bade. Line nok ta kutul bade. Yango, yango. Yango. Joto bai mala rigari do. Joto bai mala rigari. Joto bai mala rigari. Line aron ton, jagan ton, jagan ton. Line, line tong de. Line tong de, phainai, line. Line tong de. Kosto nangi, line tong de. Jaga. Thank you, thank you. Jail to jail no, jail standard to aswk hamya lengya. Phiya bo 35 months, jano phui toni mane abo belai khe tekto mankha. Hwnkhe sir, nwng sai de man je recently, o, chini bokong twinai rok, o, choba khlainai chini o sir chwng borok, o, agreement khlaimani le, nwng abono mane chade chajak khana chajak ya bwkha rok bobo hai nini? Nwng aborok. Ang manjak, ang paper o nukjak, ang sio agreement wngmani. Hai phano abono tei ang mungsa comment khaiglak tabuk, tamni hinba tamo agreement khaikha, tabuk phano ang siya. Oro nono khobo, nini, nono khori khobjak o agreement jagao. Ang abo bo siya. Abo siya. Phiya mano initial ano sahorjak. Case process choli tongo hinwi. Sir, tei kaisa je tabuk nono bail rimani, bail rimani sabo chubakha nono? Ani nokni borok, tei ani well wishers rok, ani bai belai kheno thang pailai sok khlaikha. And aboni bai belai kheno hambai ang. Tai aswk bisini yagulo tini nwng alongni nono nongkhorkha ba karikha. Hwnkhe tabuk nwng nongkhormani yagulo nini uansukmung tamo, thinango nwng tamo khlainai rok uansukkha? Aborok kisa. Kubui kok sana thangkha hwnkhe tini se yogo. Puila swkang ani nokni borok rok bai malaigrana lang decision nahanai. Ang jesa phano decision nahatung ang nono sanai. Hwnkhe mane obo hai thwngrwng bodol rok bai ba politics rok bai kwrwngwi nwng samung tangna rok de uansuk dophani Chwng to politics no khai tongo, phiya bo huijagwi politics khaio. Tabo openly politics khai da khaiya bo nokni borok bai malaimani yagulo no ang decision nahanai. Hwnkhe tei obo kheno paithak message nwng lukurokno tamo rina muchung? Ang agi bo sao, chwng thansa wngna nangnai. Thansa no karwi ang kha khlaio tei dophani, chini dophani tei mungsa lam kwrwi. Sir, tei kaisa paithago je tabuk je choba o je Tiprasa ba dophani bagwi samung khai tongnai ba yak tisa phainai borokni thani le nini tamo message tongnai? Paithago. Puila swkang borok bai malaigrana. Tamni hinba tabuk phano siya kho, bwswk jora tei tamo agreement o tong. Aboni swkang mungsa message bo riglak, ang mungsa bo saglak. Oh, swkang borok bai malaigrana? Malaigrana. Hwnkhe tini oro nono lamsokna phainai rokno, borokno le tamo kha kaham ba tongthok nini hamjakma ya? Kubui kok sana thang hwnkhe honestly ang le mwlang se chai thang si bai si. And ang belai belai kheno hambai Kaitorno, hambai bebak nono, norok ano aswk hamjagwi omswk jora ano phaingo phaimani, actually ang emotional, belai kheno emotional wngjak se ang tini. Borok aswk hakchal hakchal ni phaijak, bongni sinimung ba bongni thikana rok obo hai swngkha hwnkhe borok chwng Udaipur ni, chwng Borkathal ni, chwng Ompi ni hai mang se sai tongbaio. Borok aswk khe kha tongthogwi tini nwng bai malaina phaijak. Hwnkhe o lukurokni bagwi nwng tamo bobo hai hamjakmung nini thani bo tongnai? Naidi, kubui kok sana thango ang. Motha o ang thangmani yagulo o kubui bai no ang samung tangkha, even though ang kwthar le wngmaliya. Kaitor tamo ano mo jora riphiukha hwnkha hwnkhe ang kubui bai tei kwthar bai ang samung khainani muchungo ha tei dophani bagwi. Mono ang continue khainani muchungo. Phiyaba system no ang change khlainai. Sir, nono bo alongo chobai ama khe hui tonjakha? Aboni ang bo siya. Ang se swngnani muchungo hai je ta ba sorkar rokno bodo tonikha ano. Tabse jora phano nwng sai mankha na sir? Siya bodo to. Bo alongni okhorkha ama hai na? Ang si, abo to along ya, along hai to chwng joto sinani kok. Abo to kaisa kunu kaisa jaga hui tonikha na, abo ang siya bo jaga. Nga tini khe bo alongni bisingtwi release khlaikha? Khowai, abo chwng joto sio, Khowai sub jail ni. Aswkno hambai belai kheno. Thank you.